Шупашкарта сӗт сутасси ҫӗнӗ тапхӑра куҫрӗ. Малалла фермерсем халӑхпа татах ҫывӑхланӗҫ. Хула урамӗсенче сӗт автомачӗсем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Сӗт-ҫу туса илекенсем аппаратра яланах чӗрӗ сӗт пуласса шантараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗ, халӑх шухӑш-кӑмӑлӗпе интересленчӗ. Хальлӗхе Шупашкарта чӗрӗ сӗт тесе ҫырнӑ аппаратсем йышлах мар. Вӗсенчен пӗри Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ. Технологипе малтанласа кӗленчене укҫалла илмелле, кайран сӗтне. Пӗр литр сӗт вӑтамран 30 тенке ларать. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫаракансен шучӗпе ҫакӑн пек аппарат чылай меллӗрех иккен. Продукци тӳрех ялти хуҫалӑхсенчен килмелле. Хими таврашӗпе пӑтраштармасӑр. Ҫавӑнпа та хакӗ лавккаринчен йӳнӗрех пулмалла. Анчах та ҫынсем ытларах ялтан сутма килнисенчен илме хӑнӑхнӑ. Сӑмахран, кӳршӗре сутса ларакан арҫын пӗр литр ҫурӑ кӗрекен сӗте 38-40 тенкӗпе сутать. Унӑн тӑкакӗ те автобус укҫи ҫеҫ. Ятарлӑ автомат сутаканнинче вара ҫул укҫи те, сивӗтмӗш камерин ҫутӑ тӑкакӗсем тата ытти те. Апла пулсан конкуренци кунта пурах. Мана конкуренци хӑратмасть, ман сечӗ нумай мар. Ман постоянный клиент. Хӑйсемех тухаҫ илеҫ. Маншӑн пулсан хоть машине лартӑр. Мӗншӗн хӑрас? Таса сӗте яланах илеҫ. Ҫӗнӗлӗх чӑваш ҫӗрӗ ҫине чикӗ леш енчен килнӗ. Европӑра, сӑмахран, ҫакӑн пек аппаратсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах Раҫҫейшӗн тата Шупашкаршӑн ку хальлӗхе хӑнӑхман тӗлӗнтермӗш. Ну, эпир в основном алран, ялтан сутма килнисене илепӗр. Ну, эп хам сӗт турӑх юратап, ялна килсе ҫиеп. Качественнӑрах тесе шутлатӑп ялти ҫынсен. Кунта фермӑран суни вӑл миҫе 50 виттер тухать те, ҫавӑнпа та унта кӑштах хутӑштараҫҫӗ те пуль. Ку парни сӑвать те ӗненес килет, хутӑштармаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Вот тепӗр чухне турӑхланать те бутылкӑран жирность нумай ларать. Паллах, халӑх мӗнле сӗт ӗҫесси унран хӑйӗнчен килет. Ҫапах тан мар кӗрешӳре пахалӑхлӑх палли ҫӗнтерме тивӗҫ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.